Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аусура иацнаҵеит ахәашаҽны. Асессиа аусура далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Адепутатцәа ҩаԥхьа иалацәажәаран иҟан 2020 шықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет азы азакәан. Иара убасгьы асессиаҿы ишьақәдырӷәӷәар акәын атәанчахәтәи арепатриациеи иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонди, амҩатә фонди, ихымԥадатәу амедицинатә гаԥса афонди, аџьа ахьчареи асоциалтә гаԥсеи рфонди 2020 шықәсазтәи рбиуџьетқәа. Аха 2020 шықәсазтәи Аԥсны Ареспубликатә биуџьет амшхәаԥштәы азҵаараҿы иахьықәгылаз ацәажәарақәа маҷымкәа иахылҿиааит, убри иахҟьаны асессиа амшхәаԥштәы азҵаара ахаҭагьы ашьақәырӷәӷәара рылымшеит. Адепутатцәа убри аан Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, аиҳабыреи иареи ирымаз аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны Урыстәылатәи атәанчахәы змауа Аԥсны атәылауаа ироуа атәанчахәы ишацло. Аха гәыԥҩык адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет иалагалоу аԥсахрақәа раԥхьа ирлацәажәарц апарламенттә еилакы аилатәараҿы. Ари азҵаара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа реиҳараҩык аҵыхәтәаны, иӡбан ԥхынҷкәын 30 ашәахьаҽны Жәлар Реизара асессиа аилатәара мҩаԥгазарц. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра 2019 шықәсатәи русура аихшьаала ҟанаҵеит. Шықәсык иалагӡаны планла рҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа зегьы рыӡбара залыршахеит. Иарбан еиԥыларақәоу ҳҳәынҭқарразы еиҳа ҵакы змаз ҳәа иԥхьаӡоу? Ишԥаҿиоу егьырҭ атәылақәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа? Абарҭ рызҵаарақәа рҭак ҟанаҵоит Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ирацәоуп иҳаҩсуа шықәсык иалагӡан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнагаз аиԥыларақәеи аицәажәарақәеи. Урҭ мҩаԥысуан ҳтәыла анҭыҵ еиԥш аҩныҵҟагьы. Аминистр имҩаԥнаго аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитикаҿы зегь раасҭа ихадоу хырхарҭаны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы аус ацҵара, адунеи зегьтәи аилазаара разхьарԥшра. Иаҳхысуа ашықәсазы, мшаԥымзазы имҩаԥган Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсны аҳәынҭқарреи рыдәныҟатәи усқәа рминистрра ахаҭарнакцәа, ахадацәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови имҩаԥыргаз аиԥылара. Иазгәаҭатәуп аиԥылара иалагӡаны дара ишырзааҭгылаз иконкреттәу азҵаарақәа, астратегиатә ҟазшьа змаз, аҳәынҭқарратә ҵакы змоу азҵаарақәа, иара убас урҭ ирзааҭгылеит арегионалтә шәарҭадаратә ҟазшьа змоу азҵаарақәагьы. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Венесуела, Германиа, Ҭырқәтәыла, Приднестровиа аҳәынҭқаррақәа рҿы ишаԥҵоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭақәа. Дара зегьы хықәкыс ирымоуп иахьеиҿкаау арегион аҿы изхаҭарнаку Аԥсны аҳәынҭқарра аӡбахә аларҵәара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла имҩаԥнагон планла ишьҭыхны ишьақәырӷәӷәаз ахатә усқәа. Ԥхынгәымзазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба усутә визитла даҭааит Аԥсны аҳәынҭқарра азхазҵаз Ареспублика Никарагуа. Иара иусуратә визит иаҭаара ҟазшьас иамаз, мамзаргьы ҵаҵӷәыс иамаз, Сандинисттәи ареволиуциа 40 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатә аҽалархәра акәын иара хықәкы хадас иамаз. Хымԥада иалкаатәуп Никарагуа Республика ахада Даниель Ортега, иара убас зыӡбахә ҳамоу атәыла Денис Монкада, адәныҟатәи аусқәа рминистр, злахәыз аиԥылара шымҩаԥысыз. Ҳәарада, уи аиԥылараҿы далахәын ҳара ҳусбарҭа анапхгаҩы Даур Ақаҩба. Ас еиԥш иҟоу атәыла анҭыҵтәи аусуратә ҭаарақәа, иара убас ҷыдалатәи аиԥыларақәа, урҭ, ҳәарада, аҳәынҭқарратә ҵакы рымоуп. Усутә визитла ҳминистрра ахаҭарнакцәа рҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла, Республика Арцах, Венесуела, Приднестровиа, Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа атәылақәа. Иҳәатәуп есааиратәи ҟазшьа змоу практиканы ишыҟалаз Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Есхымзарахь знык Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәуп Аԥсны аҳәынҭқарра аделегациа. Аделегациа анапхгара аиҭоит адәныҟатәи усқәа рминистр Даур Ақаҩба, иара убас аделегациа иалахәуп адәныҟатәи усқәа рминистрра аусзуҩцәа. Иага амчра ахамыхәараз ихадоу ашәҟәы макьаназы анапы аҵаҩымзаргьы, Женеватәи аформат ҳара ҳҳәынҭқарразы акырӡа аҵанакуеит. Избан акәзар, ари жәларбжьаратәи арена ҳара ҳҳәынҭқарра аӡбахә аҳәара алзыршо акәны иҟоуп. Ҳара ҳабжьы ҳаргартә еиԥш алшарагьы ҳнаҭоит. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра ихадоу аполитикатә хырхарҭақәа ируакуп, иаҳҳәозар, ҳара ҳҳәынҭқарра позитивтә имиџь адунеи азнагара, иара убас иҟаҵәҟьоу аинформациа адунеи аларҵәара. Ҳара ҳусбарҭа ус еиԥш алшара анаҭоит ҳара ҳҳәынҭқарра ахьӡ аӡыргараҿы. Аԥсны анапхгара ус нагӡатәны адәныҟатәи аусбарҭа иаднаҵо аполитикатә хырхарҭа иадҳәало аусқәа рынагӡаразы еиҿнакаауа маҷым. Аха урҭ аусмҩаԥгатәқәа иаартны макьана рҳәара аҭахым, ҳҳәынҭқарра аинтерес иаԥырхагамхарц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Гиви Допуа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Амилаҭ хақәиҭратә еиҿкаареи ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәреи рзы рҟны илагала азы. Имҩаԥысит Очамчыра араионтә еизара изаамҭанытәу аилатәара. Аизара аусура ихы алаирхәеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба. Араионтә еизара аилатәара аартуа уи ахантәаҩы Адгәыр Кәыҵниа адепутатцәа ирыдиныҳәалеит иааиуа ашықәс ҿыц. Анаҩс иҳәеит амш хәаԥштәаҿы ишықәгылоу 2020 шықәсазтәи араион абиуџьет адкылара азҵаара. Иҳазҵааит убри ирыдыркылаз апарламент абиуџьет ҳара иҳадаҳкыло. Реизыҟазаашьа шԥаҟоу ҳәа, уи урҭ рус хазуп, ҳа ҳус хазуп. Ҳа ҳан иҟоу иахьынӡаҳаздыруа ҩажәак, хажәак, абра штоп, абас абиуџьет ҳадаҳкылар ҳәа акәымкәан, азҵаарақәакгьы абра ицәырҵуазар акәхап, урҭгьы ҳрылацәажәар сҭахуп. Аизара иалахәыз араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Геннади Ҵәыџьба агәрагара ааирԥшит араион аизареи анапхгареи русеицура аԥхьаҟа алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуазы. Убри аан иҳәеит иааиуа ашықәсазы араион аҟны аиҭакрақәа маҷымкәа ишыҟало. Аха урҭ ралыршаразы зегь раԥхьа иргыланы иаҭахуп аӡәк иеиԥш еидгыланы аусеицура, иҳәеит Геннади Ҵәыџьба. Ақыҭауаа Аԥсны иалхны ара иаарышьҭуа, ари араион иаӷоу ҳәа аӡәгьы дшыҟамло здыруеит. Ус анакәха, ҳара ҳлеидтәаланы аус еицаҳуеит. Даара схы бзианы, ирқьианы, шаҟа дыҷкәына ҟәымшәышә шәҳәартә еиԥш, ушьҭан напышьҭыхрак анаҟало, схамаданы иҟасҵарц сгәы иҭаӡам. Хаҵаҵас, ԥсуаҵас сгәы иҭоу, абри ишысҳәо еиԥш усҟангьы ишәасҳәоит. Шәаӷьырак шәаанхап ҳәа сақәгәыӷуеит, уаҟа џьара ажәак ҳаԥшаап, иҵегь згәы иҭақәоу шәасҳәап. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаара иазкны ажәахә ҟалҵеит араион ахадара афинанстә ҟәша аиҳабы Мадина Ҵәыџьԥҳа. Лара излазгәалҭаз ала, иааиуа ашықәсазы араион абиуџьет ахашәалатә хәҭа иартәоит 106 миллион мааҭ инарыцны. Иара убасгьы ареспубликатә биуџьет аҟынтәи араион иазоужьхоит 131 миллион мааҭ. Есть определённые соглашения нашего государства, по которому работает наша межправкомиссия, и подписываются соглашения. Как нам известно, на тот момент, когда мы производили индексацию, нам прислали само постановление, где было указано, что заработная плата будет у нас повышаться до 2025 года, то есть это касается социального блока, то есть это образование, здравоохранение и культура определённым категориям. На сегодняшний день то, что мы имели, мы его применили. В сфере образования, опять же, попал основной персонал, это педагогический. Что касается работников культуры, туда попал основной персонал. По медицине туда попал основной персонал, это врачи, средний медперсонал и младший медперсонал. По следующему году какие-либо будут наблюдаться, каких категорий именно в части, может быть, они будут пересматривать уже технический персонал, потому что у нас основной попал в этом году, и они будут доводить эти оклады до Южно-федерального округа. Ахцәажәарақәа рнаҩс араионтә еизара адепутатцәа бжьыҭарала 2020 шықәсазтәи араион абиуџьет рыдыркылеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекологиа аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭеи атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи русбарҭеи Аҟәатәи абнанхамҩа русзуҩцәа аҳҭнықалақь аҿы изакәанымкәа аԥсаҵлақәа рыҭира аԥырҟәҟәааразы ареидқәа еицымҩаԥыргоит. Уи рхы аладырхәит ҳкорреспондентцәагьы. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аҳҭнықалақь аџьармыкьа иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы иуԥылоит изакәанымкәа аԥсаҵлақәа ахьырҭиуа. Ԥхынҷкәын мза алагамҭазы Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аусзуҩцәа апрофилактикатә абжьгаратә еицәажәарақәа мҩаԥыргеит аҭыҩцәа рыбжьара, убас шакәугьы, азакәан еилагарақәа аҭыԥ рымоуп. Ареидқәа мҩаԥган Аҟәатәи аџьармыкьеи уи акәша-мыкәшеи. Аԥсаҵлақәа ахьырҭиуа аҭыԥқәа рҿы игәарҭон аԥшәмацәа аҭира азин рызҭо аршаҳаҭгақәа рымоу ирымаму. Рейд был проведён с целью охраны растительного мира Республики Абхазия. Конкретно это с целью выявления незаконной порубки и продажи хвойных пород деревьев для заготовки к новогодним праздникам. Ну, люди, граждане заранее были осведомлены о том, что запрещается порубка хвойных деревьев, пихты и ели, произрастающих на территории Абхазии. Аџьармыкьаҿы џьара-џьара иуԥылон Аԥснытәи абнақәа рҟынтә ихҵәаны иааргаз аԥсаҵлақәеи амзаҵлақәеи, урҭ зегьы рымхын. Ареидқәа раан иуԥылон убасгьы аԥсаӡқәа рыҭиразы иақәнаго адокументқәа змазгьы. Урҭ ирҭиуа аԥсаҵлақәа реиҳарак аагоуп Урыстәылатәи ааӡарҭақәа рҟынтәи. Новогодняя ель называется, привезена с Краснодара. Мы в Краснодаре загрузили, привезли. И вот документы. На рынке масса ели, привезённых с Российской Федерации, питомников Краснодарского края в частности. Люди имеют разрешительные документы, они перевезли официально границу и имеют право продавать эти ели и реализовывать на рынках республики. Ԥхынҷкәын алагамҭазы ҳтәыла аиҳабыра адҵа ҟаҵара ҭрыжьит Аԥснытәи абнақәа рҟны аԥсаҵлақәа рыхҵәареи Урыстәылантәи адацқәа змам амзаҵлақәеи раагареи алзмыршо. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы арбагақәа инарықәыршәаны сынтәа аҳәаа иахыганы Аԥсныҟа иҭаргалахьеит 2200 инарзынаԥшуа аԥсаҵлақәеи адацқәа змоу амзаҵлақәеи, урҭ рыхә иааидкыланы 466 000 инацны иартәоит. Азакәан еилаганы аԥсаҵлақәа рыҭира аԥырҟәҟәааразы ареидқәа ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәа рҿы мчыбжьык ахь ԥшьынтә имҩаԥгалахоит. Азакәан еилазгаз аҭиҩцәа ирымхыз аԥсаҵлақәа рызшахоит ашколқәеи ашколқәа ранӡатәи аусҳәарҭақәеи. Саид Џьарсалиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аныҳәамшқәа раан ауаажәлар рцәарҭадара аԥҵаразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭалатәи аилазаара ԥхынҷкәын 30 инаркны ажьырныҳәа 8-нӡа аграфик инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара рӷәӷәоуп. Уи азы адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Рауль Смыр. Абри атәы анацҳауеит аминистрра аофициалтә саит. Ақалақьқәеи араионқәеи рҟны ахылаԥшрақәа реиҿкаараан ҷыдала хшыҩзышьҭра рыҭахоит ауаа рацәа зҭаауа аҭыԥқәа, абанкқәа, аиҳабыратә хыбрақәа, амҩатә транспорт хырхарҭақәа зегьы рыхьчара. Уи адагьы уахгьы-ҽынгьы амилициа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡалоит ахақәиҭра ашҭаҟны игылоу аԥсаӡ хадаҿы. Аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшақәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рраионтә ҟәшақәа русзуҩцәеи ашықәс ҿыцазтәи аныҳәақәа раан уахгьы-ҽынгьы рнапынҵақәа нарыгӡалоит. Кьаразаа имҩаԥырго акциа «Ассир ҳамҭас» аусура аилашымҭа иҭагылоуп. Иаамҭоуп аҳамҭақәа рызшара. Аҵаа Бабаду дыццакит ахәыҷқәа рахь. Бабаду аамҭа рацәа шимамгьы илиршеит Кьараз анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа зегьы рысалам шәҟәқәа рыԥхьара. Шәҟәыкгьы аанымхеит дамыԥхьакәа. Аҵаа Бабаду ахәыҷқәа дышрыдыркылаз Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Кьараз ихацыркыз акциа «Ассир ҳамҭас» есышықәса еиԥш сынтәагьы рхы аладырхәырц рыӡбеит амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа. Мы хотели бы выбрать, взять письма от детишек. Аҟәафон иагеит ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа маҷымкәа. Иагьалагеит аҳамҭақәа рыцәшара заанаҵы акциа иалагаанӡа. Агәыҳалалра ҟазҵо ауаа амш бааԥсгьы ирԥырхагам. Ахәыҷқәа аҳамҭақәа роуроуп, абри хықәкыс иҟаҵаны, Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи раԥхьа имҩахыҵуеит Уарча ақыҭан инхо Шьакаииаа рҭаацәарахьы. Ари аҩнаҭаҿы ирызҳауеит 13-ҩык ахәыҷқәа. Санта, Саманта, Сабина, Сабрина, Саида, Саид, Алексеи, Гәдиса, Алмас, Амина, Леон, Мадлена. Аҩнаҭа аԥшәмаԥҳәыс Светлана Габуниаԥҳа лхәыҷқәа рыхьӡқәа лцәеиламгакәа гха дилҳәоит. Дара ахәыҷқәа рхаҭақәа ракәзар, аамҭа рацәа мгакәа аҳамҭақәа хдыртлеит. Аспорт иазку амаҭәа, акуртка ԥха, аӡынтәи ашьаҵатәқәа, ахаамыхаақәа, ахәмаргақәа уҳәа, Аҵаа Бабаду иҟны изыҳәаз зегьы иахьа рнапаҿы иркуп. Ашәаҳәара иазҟазоу Амина хәыҷы дыззыԥшыз закәыз ҳлырбеит. Караоке микрофон ума? Шьҭа ашәақәа бҳәалома? Шьҭа нахыс микрофон ашәа сҳәалоит. Ахәыҷқәа Аҵаа Бабаду дрыдтәаланы егьырҭ аҳамҭақәагьы ааиртит. Риҭо, уара угәалашәома иануҵаз ашәҟәы? Саԥшыпи? Уаҳа насҭахым, аима. Ари ақәа ҭалом, аӡынра ушьауҵалоит ашкол ахь. Ашкол ахь иарбан классу? Аҩбатәи, аҩбатәи. Леон хәыҷы иоуз аҳамҭа Аҵаа Бабаду ишьаҵан иирбеит, даара деигәырӷьеит ишьапы иахьаналаз азы. Иарбан ҳамҭоу Аҵаа Бабаду изааигаз? Аима, Аҵаа Бабаду ҭабыхәа иасхәо. Сара Аҵаа Бабаду изааигаз аима ашкол ахь исышьасҵаҩы. Шьакаииа рҭаацәараҿы зегьы иреиҳабу 22 шықәса лхыҵуеит, иреиҵбу аныҟәара ааигәоуп даналага. Аӡәы спортивка ниҵеит, аӡәы куртка лҳәеит, егьи ботинка иҳәеит, все по-разному. Дара рхала ианырҵеит, абри нышәҵа ҳәагьы расымҳәаӡеит, дара ирҭахыз анырҵеит. Ахәмаргақәа нышәҵа ҳәа расҳәеит, аха мама, куртка сҭахуп иҳәеит, аӡәы ботинка иҳәеит, все. Ҭабуп ҳәа шәасҳәо, зегьы иааиз абра ҭабуп идуӡӡан. Аҵаа Бабаду дырҭаараны дыҟан егьырҭ ахәыҷқәагьы. Шьакаииа рҭаацәара аҟынтәи данцоз аламҭалазы ахәыҷқәа иреиҳәеит ҽааны еиҭа дшырҭаауа. Анаҩс ддәықәлеит Кындыӷҟа. Зита Цацуаԥҳаи ахәыҷқәа рахьтә зегьы иреиҵбу Дорофеии агәашәаҿ рысасцәа ирзыԥшын. Ҳҭыхратә гәыԥ ари аҭаацәараҟны ианнеи аамҭазы егьырҭ ахәыҷқәа ашкол ахь иҟан. Аҩнаҭаҿы ирызҳауеит 13-ҩык ахшара. Урҭ рахьтә арԥыс заҵәык иоуп аус зуа, хҩык лыԥҳацәа хаҵа ицахьеит. МЧС России. Да, а ещё Дорофей на Новый год у нас просил спортивный костюм. И вот Дед Мороз привёз ему спортивный костюмчик. Ҳәарада, 13-ҩык ахәыҷқәа рбара ус имариам. Урҭ ианаамҭоу акрырҿаҵара, реилаҳәара зегьы ирхадоуп. Убас ашкол ахь иҟоу лхәыҷқәа раара иазыԥшу ан дыццакы-ццакуа аишәа лырхиоит, урҭ акрырҿаҵаны ирзааргаз аҳамҭақәа ашьшьыҳәа иахәаԥшырц азы. 13-12 шықәса зхыҵуаз ирыҩуаз анҭ ахәыҷқәагьы рымбози, дара-дара иҵашьыцуа еидтәалан, нас раҳәшьа дрыцхрааит аҩнаҿы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, КФО-нааи Кьаразааи, нас убарҭ даара ахәыҷқәа рцхыраара дуқәа рырҭеит. Ари ашықәсазы Кьаразаа зхылаԥшуа ахәыҷқәа ирҩыз ацлам шәҟәқәа рацәахеит. Дара еиҳарак иззыҳәоз зда ԥсыхәа ыҟам амаҭәақәа ракәын. Кьаразаа рахь инашьҭын 900 шәҟәы инареиҳаны. Хаҭала мобилтәи Мадара Аҟәафон ахахьы иагеит 80 салам шәҟәы. 200 нызқь мааҭ рыхә аҳамҭақәа аахәан. Абар хәышықәса ҵуеит аилазара Аҟәафон, агәыҳалалратә фонди Кьаразеи имҩаԥаҳгоижьҭеи абри изы акциа. Иара изкуп, нас, ахәыҷқәа ирыҩуан ашәҟәқәа Ҵаа Бабаду иахь. Нас ҳара аилазара Аҟәафон иаанахуеит дара рзыҳәан аҳамҭақәа. Иахьа ҳарҭаауеит дара аҭаацәара, нас Кьаразаа зхылаԥшуа аҭаацәара ираҳҭоит абарҭ аҳамҭақәа. Ҳара ҳгәы иаанагоит абри акциа дара ахәыҷқәа ргәалаҟазаара еиҭах ишьҭнахуеит ҳәа. Ахәыҷқәа аҳамҭақәа рыцәшара иацҵахоит ԥхынҷкәын 28 рзы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иара убас 100-ҩык рҟынӡа акультура гәыҳалалратә фонд Ашана хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа нагӡоуп. Уҟала Аҵаа Бабадук иаҳасабала захьӡу акциа ҳәа агәырҭагӡаны ахәыҷқәа Аҵаа Бабаду ирзааигарц изыҳәоз аҳамҭақәа аздырхиеит ақьиара аазырԥшыз ауааԥсыра. Акциа ахыркәшара шымҩаԥысуаз анаҩстәи анҵамҭаҿ. Дедушка Мороз подготовил тебе подарочек, смотри. Сможешь унести? Абар иааит ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз аамҭа. Ашықәс ҿыц аламҭалаз дара ргәазыҳәарақәа наигӡеит Аҵаа Бабаду. Акьанџьақәа, амаҭәақәа, ашәҟәқәа уҳәа доусы игәазыҳәара зеиԥшраз еиԥш аҳамҭақәа иоуит. Иҷыдоу ахәыҷқәа ироуз аҳамҭақәа иаразнак иаартны рыхәаԥшра рҽазыршәон. Сара иахьа Аҵаа Бабаду иасҳәеит, акьанџьа Лола аҩны зцу сзааигарц. Абар, сара исымоуп исҳәаз аҳамҭа, исзааигеит. Книжки просила, чтобы читать и там, чтобы что-то лепить. Вот это просила и всё. Спасибо Дедушке Морозу, что он мне подарил подарки. Акультура гәыҳалалратә фонд Ашана абзоурала еиҿкааз акциа мҩаԥысуан абҵарамза 25 инаркны ԥхынҷкәын 27-нӡа. Сынтәа афонд аусзуҩцәа ахәыҷқәа рҟынтә ироуз асалам шәҟәқәа 30 рыла еиҳан ҵыԥх аасҭа, аха урҭ ирныз агәазыҳәарақәа зегьы нагӡан. Я просила у Дедушки Мороза лазики, военный костюм. Мне понравилось. Здравствуй, ёлочка лесная, серебристая, густая, ты, подсолнушка моя, и на праздник к нам пришла. Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи рахь зҳамҭақәа згарц инеиуаз ахәыҷқәа ашықәс ҿыц иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ҽаанбзиала хәыҷи дуи, ҽаанбзиала ҵәиуа, ҽаанбзиала адгьыл иқәу, ажәҩан иалоу иԥыруа. Иахьа ахәыҷқәа аҳамҭақәа рнапаҿы рыҭара алыршахеит урҭ ргәазыҳәарақәа рынагӡара зхахьы изгаз ауаа ирыбзоураны. Дара иаадырԥшыз агәыразра иалҵшәаны аныҳәа лаша аламҭалаз ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа ҭакда иаанымхеит. 220-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара раҳҭахьеит, урҭ рахьынтә 100-ҩык иахьа ироуеит аҳамҭақәа. Урҭ ахәыҷқәа 13 шықәса рхыҵаанӡа иалаҳхит, избан акәзар, иаҳа иқәыԥшқоуп, макьана Аҵаа Бабаду дхарҵоит. Рышәҩыкгьы ара иҟалаӡом, избан акәзар, иаҳараӡак згәабзиара уашәшәыроу, уи аҩны изыԥшызаауеит Аҵаа Бабаду. Иахьа зегь рахь анеира ҳахьымӡаргьы, ашықәс ҿыцынӡа зегьы Аҵаа Бабаду дырҭаауеит, аҳамҭақәа иззыԥшу рызнаигоит. Даара активла рхы аладырхәит ауааԥсырагьы, насгьы ахеилакқәагьы. Урҭ ахеилак Премиум, адәқьан Харзаман, Флагман, Афонтәи аҳаԥы, Система, амобилтә еимадара А-Мобаил, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Сгәы иаанагоит, абас есышықәса активла рхы аладырхәып, ацхыраара ҳарҭалап ҳәа. Иара убас иахьа гәыԥҩык ахәыҷқәа аҳамҭақәа роуаанӡа ирыман алшара Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы уи анапхгара ахәыҷқәа ирырҭаз абилеҭқәа рыла аныҳәатә спектакль ахәаԥшра. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥшьышықәса ҵуеит Аԥснытәи ахәаахәҭра аглыхратә палата асоциалтә ҭагылазаашьа ахьызҳауа аҭаацәа рхәыҷқәа рзы агәыҳалалратә акциа мҩаԥнагоижьҭеи. Сынтәатәи Очамчыра араион аҟынтәи 50-ҩык ахәыҷқәа ироуеит алшара Аҟәа иааны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аҽрылархәра. Раԥхьа дара идырбан Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы ақәыргыламҭа «Ҷыҟәрышә», анаҩс ахәыҷқәа ҭааит ахәмарратә центр «Леон». Иара убас ахәыҷқәа аԥсаӡ хада ахьгылоу ашҭахь инеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахәаахәҭра аглыхратә палата ԥшьышықәса инҭаргӡаны имҩаԥнагоит агәыҳалалратә акциа «Ҳара ҳхәыҷқәа». Ари акциа аԥиҵеит актәи ахәаахәҭра ааглыхратә палата апрезидент Геннади Леонид-иԥа Гагулиа. Ҳара ари аус наҳагӡоит. Ари ашықәс азы иааҳаԥхьеит Очамчыра араион ахәыҷқәа актәи инаркны ахәбатәи класс аҟынӡа. Есышықәса абри акциа наҳагӡалар ҳҭахуп. Ҳгәы иаанагоит, еснагь рхаҿы иаанхарц азыҳәан абри имҩаԥаҳго апрограмма. Ашықәс ҿыц иацу аныҳәатә гәалаҟазаара даҽакы иалаҩашьом. Хәыҷгьы дугьы ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп иара. Аныҳәа аламҭалаз ҳтәылаҿы ирацәоуп ауааԥсыра раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа. Ԥхынҷкәын 26 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ихацыркын аныҳәа иазку ауснагӡатәқәа. Ашықәс ҿыц азы аҳҭнықалақь ауааԥсыреи уи иаҭаауа асасцәеи ирзыԥшу арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Ныҳәоуп ахақәиҭра ашҭаҿы. Абар, иааигәахоит хәыҷи-дуи ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу ашықәс ҿыц. Ари аамҭазы ауаа зегьы ассир иазыԥшуп. Иааиуа ашықәс ҿыц ргәыӷрақәа адырҳәалоит. Аныҳәазы ари ашҭа аҭыԥ хада ааннакылоит. Араҟа игылоуп аԥсаӡ хада. Теперь у нас наконец-то есть место, где мы можем повеселиться и прийти всем классом дружно. Мы первый раз видим такую ёлку в Абхазии, нам очень всё нравится. Спасибо всем большое за то, что устроили нам такой праздник. Аԥсаӡ инаҷыданы ахақәиҭра ашҭаҿы ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥызҵо акыр акультуратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аусбарҭеи, аҵара аусбарҭеи, аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки. Дара рыплан инақәыршәаны ашҭаҿы шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа аус рулоит агәырҿыхагатә ҭыԥқәа. Есуаха асааҭ 18 инаркны ахәыҷқәа рзы аинтерактивтә хәмаррақәа мҩаԥыслоит, иара убас ақәгыларақәа мҩаԥгахоит. Уи адагьы угәы зырԥхо акаҳуеи ачаии удыргалоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, иахьа инаркны ҳалагоит ҳара агәырӷьаратә аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа, ахәыҷқәа зегьы адеизалоит, сгәы иаанагоит зегьы иргәаԥхоит ҳәа. Иҳәатәуп сынтәа ишырацәоу ҳаҳҭнықалақьи уи асасцәеи ирзыԥшу аҿыцрақәа. Акинотеатр, иԥсабаратәым аҵаақәшьқьырырҭа, алазертә шоу. Аҵаақәшьқьырырҭа аус аулоит ԥхынҷкәын 30 инаркны ажьырныҳәа 7-нӡа есыҽны, хәыҷгьы дугьы рзы хәыда-ԥсада. В этом году, конечно, очень красиво всё оформили. И вот эти маленькие кафешки, и лавочки, новые фонарики. В этом году нам очень нравится. И каток. Самое интересное, что произошло в этом году. Тут ещё кинотеатр будет открыт, это очень круто, отличная возможность провести хорошо время с друзьями. Ишырҳәо еиԥш, ахәыҷы дахьыҟоу даҽа аҳык дзыҟалом. Араҟагьы усоуп. Аҳра руан ахәыҷқәа. Урҭ дырлахҿыхуан асҭыԥҳаи аҵаа бабадуи, егьырҭ алакәтә фырхацәеи. Очень красиво тут, представление весёлое. Сейчас я буду кататься на паровозике с племянником. Ашҭа ҭәуп хәыҷи-дуи рыла. Џьара зфотосахьа ҭызхуа дубап, даҽаџьара ишәаҳәоит, икәашоит, мамзаргьы ихәмаруеит. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит зегьы ргәалаҟазаара шыбзиоу, ирбо рыбла шаргәырӷьо. Ҳазҭало ашықәс ҿыц рзыҳәан ишәеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиареи агәамчи, иахьатәи амероприатиа мҩаԥызгаз ҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп, даара еиҿкаан, зегьы агәахәара роуит, раԥхьа инаргыланы ахәыҷқәа, нас ҳара. Ҽаанбзиала шәнеит, ажәлар зегьы-зегьы Аԥсны иқәынхо, даараӡа исгәаԥхоит, иҭабуп идуӡӡан администрациа, Аҟәа администрациа ҳәа ирасҳәар сҭахуп, абри аҩыза аԥшӡара иаҳдырбаз, иаҳзаарҵаз азыҳәан. Ари агәырӷьара ду иахьа абра иҟоу, зегьы иԥшӡаны ирхианы ишыҟоу, даараӡа ҳаигәырӷьоит. Аԥсны ажәлар ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа. Ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит. Ашықәс ҿыц иазкны ахақәиҭра ашҭаҿы ихацыркыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа салиутла ихыркәшан. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алик Агәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, амҽыша аҽны амш еилгоит. Уахынла 3-8, ҽынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.